Ladies and gentlemen, put your hands together and make lots of a big round of applause. Welcome to 裏技英語 LIVE! 裏技英語ライブへようこそ。皆さんこんにちは。今日も暑い中お越しくださってありがとうございます。We are、どうも石井てるみです。よろしくお願いします。どうもどうも。And My name is BJ Fox. Welcome everyone to Tokyo Comedy Bar and welcome to our event 裏技英語 LIVE and networking. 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 This is new. It's new. It's because the last time we did it, I realized everyone seemed to enjoy talking and drinking afterwards more than they did listening to us. So モアさんってことがわからないですけども、そうだったかもしれないですね。そうですね。本編よりもその後にね、近くの人とお話ししたりして、その後アフタートークが盛り上がってるのを目撃して、もうだったらね、ちょっと今回収録している間でも皆さんがちょっと交流できるような、exactly. はい、exactly. そんな時間を設ければいいのかなと思いまして、networking と。And also, I think networking is a good positive spin word. It sounds very like business-like, very 外資系, when all it is drinking in a corner. Don't you call socializing? No? それは違うか。Well, socializing still feels quite neutral. Networking feels like, you know, after you've had the drink, you could hand the receipt into your ginjibu as a K. You could, if it's なるほどね、 networking. 仕事でしたって言えるわけね。Yeah. はい、領収書計上できるわけですね。Yeah. いや、私はね、ちょっとネットワーキングって最初なんか結果的にそうなるのはすごくいいんだけども、ネットワーキングしますって、Oh yeah. 言うのってどうなんだろうって最初思っちゃったんですよ。で、なんか日本語だとネットワーキングビジネスみたいな、ちょっとね。Oh, is networking business? Is that like a multi-level marketing business? そうちょっとOh, really? なんかあんまりちょっとっていうイメージもちょっとあったから、Okay. ネットワーキングですよって言っていいのかなってちょっと分かんなかったんだけれども。So everyone needs to buy 10 books, okay? 10 of these books today, and then you have to sell them to 10 friends, and finally, Miho Hashimoto's son can go to Ryugaku. Okay, that's the goal. This is fundraising for Akira. 会社の皆さんに配ってくださいね。はい。なんつって言ってますけれども、何回目の公開収録か覚えてる BJ？ 7. 7ですか？ Is it? 多分。Okay. 7 or 8。7 or 8. 結構回数を重ねてきて。So when was this bar open? This bar opened in May 2002. 2022. 去年の5月。BJ とその仲間たちがオープンさせたコメディバーなんですよね。Yeah. はい。And one of the first events we did was the first ever 裏技英語 LIVE. はい。もう夜な夜なそのスタンダップコメディションも行われている場所なんですけれども、ここの場所ができたということで、あとコロナのこともあったので、だいぶね時間を経てようやく去年からこうして裏技英語ライブと題しまして公開収録をね開催することができるようになりました。Exactly. And we are planning to do this every month. Monthly. Yeah. はい。マンスリーやるんです。はい、ありがとうございます。マンスリーね。でもね。We've just realized I might not be able to do next month. そうちょっとそこはちょっと本当は毎月第1週目の土曜日、1回目の土曜日がちょっと理想的なんですけれども、ちょっと来月すでに BJ が無理かもしれないということで、ちょっとスケジュールは調整。早速出だしつまずいてますけれども、はい。定期的にやりますのでね、これからも来ていただけたら嬉しいなと思って、はい、ご報告させていただきました。はい、ありがとうございます。Question: Who has been to one of these shows before? 前も来たことあるよという方、ありがとうございます。Hiromi, you've been here. You've been to one before. Yeah. I was in the Zoom call. Okay. Finally. Thank you very much for coming. ありがとうございます。ね、Zoom で私たちがね、裏技英語エグゼクティブラウンジ、ラウンジメンバーの方々と、特にコロナの間は Zoom でね、ファンミーティング違うな。ファンミーティングとか言っちゃった。なんて言うんだろう。オフ会みたいのしてましたよね。はい。で、こうしてリアルで集まるのに初めて来てくださった方はどれくらいいらっしゃいますか？おお、すごい。半分以上。あ、そうかそうか、ありがとうございます。And we always ask this question: Who's come from outside Tokyo?
You've come from outside Tokyo. 千葉。I don't know. It's not quite. It's not worth a clap for Chiba, is it? Wait, come with Eastern Chiba. It's very far away. Oh, Eastern Chiba. Okay, it's not. It's not Funabashi. No. Okay. 調子の方ですか。茂原から。Okay. Okay. このためにありがとうございます。そしてマーサさんは。東京ですね。ありがとうございます。Thank you very much. And madam, I checked your name and you congratulated me on your pronunciation. I come from mainland China 10 years ago. Well, no, it was interesting because last time we did the live show, about 10% of the audience was Chinese. 10%そうですね。It was like 40 people, 4 people were from China. 中国系の方が4人ぐらいいらっしゃいましたよね。And they said it's really good because they learn Japanese and English. Exactly. Very efficient, yeah. あ、そっか。ゆえさんもですか？そっか。日本語も英語も勉強になるっていうことで聞いてくださってるんですか？すごい、ありがとうございます。So let's crack on with the show. So today we are going to have a special guest. You all know who she is. You can all see her. We've already spoken about her and her son. And we've got some questions, an interview, and then we're going to do some active... It's called quiz, but think of it as like a workshop. We're going to test your English, okay? We have got an amazing professional interpreter. We've got an amazing non-professional interpreter as well. And we're going to test how good all your English is today. So, 覚悟してください. Get ready. Get ready. Get ready. And on that note, shall we welcome up Miho? Yeah, amazing guest. Well, put your hands together for the professional translator, Miho Hashimoto. 橋本美穂さんです。All right. Bring my I can't help but bring my notepad and my pens for translation. Oh, really? Like, whenever I'm on stage, I'm like, I'm ready to translate. What do I translate? That's what I do. I can't. なんとかの神器みたいな。そう。三種の神器。三種の神器、七つ道具。七つ道具ですね。Yeah, but you always do the translation in these programs, right? Yes. As I said in the previous episode, I'm really amazed at how well she translates. Yeah. I'm constantly amazed. Because, yes, it's my third time with 裏技英語. Hi, everyone. And the first and second time was over Zoom. So it's my first time to really meet with BJ. ここも初めて。 And Terumi face to face. そうなんです。ご出演いただいた時は Zoom 上で収録してたので、ね、直接お会いしたいなって私もお話ししたんですけれども、今日ついに叶うことができました。そうです。So I'm really happy, sorry for being here like 3 times in a row. No problem whatsoever. Maybe some of you had enough of me already, but which language should I speak in today? でも、no, let's ask the audience. English is fine? English? Yeah. はい。家ではちゃんぽんだけどね、いつもね。ね。Oh, here's my son, Akira. Stand up, say hi. Yeah. Hi, Akira. ね。He's 中二. He's 中二, but he doesn't have 中二病. How do you say? Okay, well, can we start that? That's a good question. How do you say 中二病? ありましたよね、ここにね。104ページにありましたね。早速、売り込み、marketing starts. All right, young man. How do you say 中二病? Oh, Miho, Akira, into the mic, please. Teenage delusion. Teenage delusion. Teenish. Because 中二病 is to, usually you use the word to tease adults. Okay. そうですね。実際の中二には使わないですもんね。You don't say 中二病と中二. You are 中二. It's not a disease. 大人がね。そう、こじらせている。そんな大人に対して使う言葉ですから。だから、teenish。ティーネージャーっぽい。なんとかイッシュってやっぱりちょっと皮肉っぽくなるんですよね。ish is そういうことない。ぽい。あ、ぽい。Like a teenager って書いてる。And I just read what a hilarious comment BJ Fox wrote. Delusion は妄想、思い込み。だから中二みたいな思い込み持っちゃってって、ああ、わかりやす。なんてね。
Actually, Miho, but as we start, you brought on your equipment. I think you just used the エクイプメン term. トに興味があります。 Was it 私は nanatsu dogo? So my these dear, are the yes. professional items, or the items a professional interpreter needs. Oh yes. Oh, first of all, there's 同時通訳 and 逐次通訳 and basic is 逐次通訳. It's like ね喋って and then I go like this, right? Okay. And then I read this and I go, he said this って言ってこう訳すわけですよ。 Okay. へ So a good pen, and these are my favorite pens. See, this is パイロットのタイムラインって言うんですけど、え。 it's so strong. It's like ペン界の G-SHOCK みたいな。最強なんですね。最強なもう落とそうがなんだろうが It doesn't even have a cap くるっておーそうでソフトにスラスラと書けるものですか。そうですごいスピードで書くから字が大きいんですよ、はいはいはい、はいだから、like、大満足ですって言ったらもうハッピーみたいな、こんなことを書いてるんです。Okay. だから it has to be like a tough pen だから it's really bold. Yep. 大満足の時に文字じゃなくってこういう絵文字とかで済ますこともあるんですか。 So you would not dare write 大満足 in kanji otherwise you'll be like very late. Oh my god これだと3なんて言うんだろう打点 Happy 大満足点とね線で終わりますもんね。そう大満足 because the 売り上げ went up Ah. to 360億36 billion Oh. ねああ 36B I'm very happy because the sales went up to 36 billion 売り上げが360億になって大満足です。ああ確かにこれ分かりますもんね。思い出せますもんね。そうまあよく通訳学校で話をしてるのが音速にペン速が間に合うはずがないと。はいはい音の方が絶対早いからね。there's a limit to how much memo you can take. Yeah. だから you need to use 記号。へえ、なんか国会の速記術の人みたいですね。そう、it's my own 速記だけどね。あ、もうこれは invented yourself なんですね。Yes, you invent yourself, like global. グローボおへそみたいですね。地球。地球なんですね。Important. 10. へ Because it's important. じゃあ美穂さん用語がいっぱいあるんだ。So, and I always, get mixed up because I go like environment, E, economy, E, oops. What E is this? どっちやったっけって。そうね。じゃあ三種の神器はこのペン、これは同じペンですか I have like 50 of them. 50. Okay. ああ、同じものが50本。そう、まあ飽きるからね、いろんな色とかあって、ね、it's all over the house ね。1本いくらですか2000円のやつから5000円ぐらいのやつまで。そんな高いんですかこのペン。But it's really worth it. It never go. If everyone buys one today from you, how much? What's the discount? There's no discount. There's premium. It's premium. Okay. プレミアムだとね。The paper, is it special paper? Paper is extremely cheap paper because I use like one of this a day. Really? で実はこれ表紙に落書き帳って書いてあって可愛いなんか2歳児向けのクマちゃんみたいなアニメが書いてあったりするやつもあるんですけどそれで経済産業省とか入っていくとふざけてんのかおらって思われるからカバーは必ず捨ててから入るこれも100均とかで売ってるようなもうアマゾンでねもうこんな箱買いです。そういうことか。はいあとなんかありませんでした。ペンと紙とここまでは逐次通訳です。で同時通訳になるとトランシーバーが必要なので私トランシーバー背負っていきます。でそれ配ります。こうやって皆さんにこうお一つずつこう配ってでそれを皆さんイヤホンつけていただいてでここで Now we would like to start the meeting やってます。 You have to bring your own. それ配るエクイプメントも美穂さんの私物を配るんですか会議とかで。機材屋さんとパートナーシップを組んでてリースして I can bring like 30 I think I did like 60 maximum but then when it gets bigger than that you need a booth so then the pros come in but if it's like a small meeting I can manage 20 receivers I can pass them out 持ってくんですね。持ってく。ガラガラとかに入れてですか。カモがネギ背負ってって感じですよね。そう。そこまでもインクルーディングされてるんですね。お仕事で。そうです。ね。それがないと私の声もね。Like how do you like 一人だったらウィスパリングでできるんですよ。今 BJ こんなこと言ってます。できるんですけど、たくさんだったらね、you can't do shouting. It's called whispering. It's not shouting だから。
いやでもなんかその美穂さんに通訳を頼んだ側の企業とかがそういうのを用意するのかと思ってました。ある程度美穂さんが30人ぐらいだったらそうですね。ソリューション、それはだからコンサルからちょっと入るんですけど、こんな会議をやりたいんだけど逐次がいいと思いますか、同時がいいと思いますかって始まるから。それをよく聞いて、同時ですねって。で、じゃあどうしたらいいんですかってなるから、レシーバーがありましてですねって言って持っていく。じゃあ頼もう、美穂さんにってなりますもんね。まあ、お任せください的な。One stop service。One stop service ですね。そう、お客様があっちこっちに頼まなくてよくって、もうまあ私にだけね言っていただいたらワンストップでそれで We're ready。っていう。うわー、それはね頼む側からしたらめちゃくちゃ便利っていうか、ね、便利ですね。わお。そう。私恥ずかしながら逐次通訳と同時通訳の違いを分かってない。Here's your tool. You're いつも doing 逐次。逐次 yeah. Well, by the way, what would 逐次通訳 be in English? Consecutive. Consecutive. Or like stop and go. Stop and go. Stop and go. Yeah. 逐次ってのは喋ってる間にずっと話すのと同時通訳違う？どういう意味ですか？You talk, you stop, and then I go. That's consecutive. 逐次。それが逐次。And then you talk, I talk at the same time. それが同時。So that would be simultaneous. そうです。Simultaneous. 私がやってるのは逐次通訳ですね。そうです。はい。And you do it very well. I really am impressed. いやー照れますねこんな。そうそう。日本を代表する通訳の方から認められちゃうと。すごかった。いやズームだったからどうやってやってるんだろうと思って。She's really good. How is she doing this? って思ったら。本当です？メモ取ってますって言うから「Oh really?」って。なんか私の手元がねズーム越しでは見えなかったみたいで、でも全然メモは取ってたんですけども、でも美穂さんがメモを取るっていうのは通訳学校で教わることだったっていうのを聞いて、より意識的にメモを取るようになりました。それまではなんとなくなんかサボってる時があるんですよ。これだったらまた言えるなみたいな。That's good. でもやっぱね油断してるとやっぱね言葉なんだっけとか抜けます。そうですよね。しかもこれはこのポッドキャストに限らずラジオで普通に日本語同士で誰かにインタビューする時でもやっぱメモは絶対取った方がいいんだなと思って大事。すっごい取るようになりました。素晴らしい。はい、ありがとうございます。素敵な tips を教えていただきました。とんでもない。いや。Yes, I've done about 6,000 jobs so far over 17 years. Wow. 6,000, and only like 10 of them are public. Oh, really? Yeah. そういうことか。 5,990 are all closed with NDA, non-disclosure agreement. It's all confidential, so I don't write anything on my I can't really talk about my job at all on my blogs. Okay. ってことですよね。そっか全部コンフィデンシャルなんですもんね。Oh yeah. Yes. I thought you were going to say you've got 6,000 jobs, only 10 of them are online because only 10 of them went well. Yes. It's a little bit like when we're doing stand-up comedy. Everyone always says your YouTube channel is really funny. They're the ones that went well. Whether I do well or not, it's not out there at all. It's not out there. Okay. No. そう私もそういうお話なのかと思いました。なんか美穂さんという方でもなんかその6000回やって心から満足いくっていうのはいつもではないんですよっていうお話なのかと思ったらそういう話ではなかった。そういう話ではないですね。NDAs, right? I was just trying to say that none of my jobs are really out there. Yes, but I make mistakes all the time because simultaneous is all about estimating what they're going to say at the end. Yeah. そうだ。Like, I think I talked about this before. Yeah. そう。Which is not true. Not true. Which is not true ね。Miho, can I ask you another question? Yes. Before an interpretation job, do you ask any questions? Do you set any rules for the client? Well, I don't set any rules because really, there's the difference between 通訳 and 翻訳ね。で、翻訳 is on the document. Let's just say, per se, you can use it, in both ways. But let's say 翻訳 is the document and 通訳 is the 音声. And I'm on the 通訳 side, which is the 音声, which means I translate conversations, right? Yeah. Conversations can go anywhere. Yeah. So you can't set rules, and you shouldn't, because conversations should go where they end up going. But like, for example, a rule often when we have a guest on Urawaza Eigo, we say, please don't speak more than 2 sentences at a time, because if you speak too long, then Terumi has to take all these notes. そうですね。2センテンスごとに切っていただいて、私が途中で日本語の訳をね入れられるようにっていうふうにお願いしてるんですけれども。
I understand the intent, but you can't stop them. Oh, you I can't, want no. them to, as a professional, I Yeah. want everybody to just not be aware of the translator at all. Okay. I want to be invisible. So I don't want to give any rules. It's just, please just talk as you usually would, and I will translate it to whoever needs it. So even when they go very long, I just keep taking notes. Okay.Maybe if they take a breath, I might go, でですねって訳し始めるかもしれないけど、でも I don't want to interrupt them because like, oh, sorry, and then it kind of stops the flow. So I do not set rules, but I do ask the timeline. And then if I can chat with them beforehand, I do ask them for keywords. Okay. Yeah. Like, I'm gonna talk about conjunctivitis. 結膜ですねみたいな。結膜？そう。いやそれねもう眼科の学会でケツまくるって眼科のお医者さんが言ったんですよ。ケツまくると。ケツまくるって何ですかそれって that means to like give up and apologize, right? って思ったけど、it was ケツ膜を切ってフラップを形成するっていう意味だったの。眼科の治療で。それがケツまくるなんですね。ケツまくってここケツまくってって。そう those words。それはね事前にさすがにねお知らせしといてほしいですよね。そう。そっか。So not rules, but I ask. I just ask. Oh, you ask. Okay. 日本語から英語ですか。Both ways. It can go it can just, you know. もし Some people change the language in the middle of the sentence こんな感じで。はいはいはい。じゃあちゃんぽんで話す人もたまにいたり。そう。ちょっとなんか今の聞きそびれたなって別になんか日本語通しとかでも全然私あるんですけど、そういう時。Never. I'm there to not skip any word. I'm just. ちょっと待ってください。Unless it's like impossible. デシベル的にも無理だったら無理だけど、but still I can look at the mouth. I'm like, and I can estimate. でもそれだけ全神経集中させて。Because I don't want to go like, stop! I couldn't hear you. You know, I need to hear you. That you know, you don't want to stand out. できないですもんね。そう。So I'm like, そうなんだ。そう頑張って聞いてるときに somebody goes, you know, somebody brings coffee and the waitress goes like, would you like milk or coffee? Milk or sugar? That ruins everything. どうするんですかそういう時は。なんと推測できなかったら just have to ask, but it's really annoying ね。Not for me, but for the clients. They're like, とかね、こういう音だけでも。これだけでも I'm like, いやですよね。I couldn't hear the S. Did she say S or did she not say the S? とか言って。単数複数とか。そっか単数複数がmatters の時もあるんです。It matters. My kids. My wife. Wow. それは matters ですけどね。はい。Our group, you know, our affiliations, our affiliate. Yeah. なるほどね。そう。 Would you ever not translate something? Oh yes, I would not if it's redundant. Redundant. 言わないんですね。そうこのねメモと同じように、the 哲学 is できるだけ早くメモを取るために分かりやすく言うとインクの量を最小化するわけ。The less the ink, it means it's faster. それと同じように通訳も ultimately 通訳なんかいない方がいいわけじゃん。いないで会話が成立したらそれがベストじゃないですか。だから通訳の口から発する言葉の数は少なければ少ないほどいいって思ってます。コンサイスにってねおっしゃってましたもんね。そうだから if he heard it, I don't need to repeat it. そういうだから相手がどれぐらいキャッチしたかっていうのを見て、その分を引き算して訳したりします。じゃあ聞いてる側の人の様子も伺ってるんですか。そう。And if they're already nodding, I have to well first of all I have to decide it's like a real nod or a fake nod. そうですよね。日本人フェイクノートしますよ。でなんだっけって。うなずいとったやんけみたいなね。よくありますよね。ありますけど。日本人私もよくやっちゃいますけど、って分かってないけどってやっちゃいますけど。そう。それも見極めてるんですね。伝わってたらもう訳さない。分かったら訳さないんだ。そんな引き算も大事なんですね。To save time. Hello everyone, we've got some exciting news. We've got some exciting news! イエイイエイ！9月2日に裏技英語ライブと題しまして公開収録を行ったんですけれども楽しかったな。 It was so much fun. はい、来てくださったリスナーの皆さんどうもありがとうございました。行きたかったんだけれどもその日はちょっと行けなかったという皆さんに朗報です。実はポッドキャスト裏技英語のこの公開収録これからはね毎月の開催を目指します。そして早速次回の公開収録裏技英語ライブの日時が決まりました。
10月1日日曜日午後2時から4時まで渋谷の東京コメディバーにて開催します。イエーイということでね、この間は土曜日だったんですけれども、次回は10月最初の日曜日、10月1日ですからね。はい、10月最初の日曜日の開催となります。I'm so excited again to see our listeners. Yeah, it was so much fun last time. I can't wait. はい、ということで詳細は私たちのポッドキャストの概要欄に書いてありますし、 SNS でも情報を発信していきます。チケットはもう出ておりますので、 Yes. はい、ということでチケットももうゲットできますので、ぜひ皆さん BJ and Producer Ruben石井てるみに会いにいただけると嬉しいです。皆さんにお会いできることとても楽しみにしています。 See you then. 10月1日午後2時にお会いしましょう。バイバイ。 Bye. Now, thank you very much for all the interesting insights there, Miho. We want to move to the first quiz of the day. Yeah, quiz part! Okay. イエーイはい、みんなでね、遊びましょう。Translate the untranslatable. Oh, Jesus. Yeah. This sounds like it should be the title of your next book. そうね。 Translate the untranslatable. Okay, so we chose some words in English or some Yes. phrases in English, Japanese, In Japanese, yeah. and then some in English. Okay, so the first phrase we would like you to translate is one of my favorite words in Japanese, and it is てるん Furusato Nozei. I love Furusato Nozei. Now, how would you translate? Actually, can we get the mic? Before we do that, can we get the mic to Aki? She's going to have a go. In front of まずは her. アキさんにトライしていただいて。Aki, but no wrong answers. How would you get by if it was in a meeting? Oh, right. So it's somewhere. Yeah. Yeah. Because I think, okay, from my point of view, this is in some ways really, really easy because we all know, you know what a furusato is. It's like where you're from, but then when you put those words together, it then becomes really, really hard. I like to introduce page 7 of my book. And there is these ways to translate, and there's 5 ways basically. Okay. The 5th one I made up because it's hiyaku, but there's mamayaku. Mamayaku is like, you hear cloud computing and you just say cloud computing. So if you apply that, you can just say furusato nozei, if that makes sense, right? Can I ask, when you said that in a meeting, if you say it with confidence like you just did, it sounds like you've got the correct answer. Yeah, as if everybody should know, Yeah. right? Yeah, come on. みんなが知ってる当たり前でしょっていう。Right. なんだけど畳とかそうだよね。It's like they say tatami, you don't say like mat made with grass. そうね You say tatami, 畳、 right? So 障子、Yeah. そうで直訳があるでしょ。直訳はふるさとを訳して納税を訳してだから、file for tax in your hometown でしょ。In a hometown. Yeah. It might not be your hometown. If そう you な know ん the ですよ scheme. ね。だから自分のじゃないんですも It んね。 depends on the literacy of how well you know the scheme. だから conversation is all about who you are talking to. だから生ものなのね、通訳って。So if the person knows it already, then you can just say ふるさと納税 and they might get it. But then 真ん中に今度ね、説明ってあるんですよ。Yeah. So maybe I have to like explain it to my son, like ふるさと納税 then I have to know the system ね。Yeah. Yep, yep. Which I'm not confident about. But これ何？節税の方法一つ？ It's a way to file your taxes, right? Yeah. 納税の仕方の一つの選択肢だよね。It's offsetting your local tax to 地方税の Yeah. 別の方法。 Yeah. でだから名産品がもらえるっていうね。そう、名産品がもらえるっていうところも含めてね。Then you also have to know that ふるさと is not your ふるさと。It's Yeah. any town でしょ。そうですね。I think you should just say like pay tax for others. Pay tax pay for tax others. for others. Pay tax for other people. Close. Pay tax into other towns to get fun gifts. Yeah. ね。
で意訳っていうのが、まあ、意味を訳すんだけど、I guess it would be kind of like the same ね。Filing for tax in a certain region とか。で飛訳が I have to make something up, which I need time to do. そうですよ、美穂さんお得意の。なんだけどね、この場合 I don't think you need to do 飛訳。なんか作っちゃう必要ないでしょ。ね、I would say hometown tax。hometown tax。ちょっとね、ふるさと納税のポイントとして、私ふるさとがわざわざひらがなで書いてあるところが、なんかちょっとポイントじゃないですか。Oh, sorry, ふるさと we should have written that in ひらがなorカタカナ。多分日本の公式文書とかにはこうやってひらがなで書いてあるんですけれども、これを故郷とかいう漢字ではなく、わざわざひらがなを使っているところに、なんかその行政の意図があるわけじゃないですか。なんかなんだろう、温かみを感じさせるみたいな。If it was in kanji, I would say place of origin, which is no longer ふるさとね。だからhometownっていうカジュアルな英語に訳したんだけど。なんか instead of like place of origin or なんかこのふるさとがひらがなになってるその温かみというか、なんか hometown place of origin hometown homie なんとかとかわかんないけど、なんかそういうニュアンスまで訳せたり。そう、that's why I chose hometown。そう。ホームタウンでも十分温かいわけですね。そう、You can make it sound much more like a really rigid scheme by saying, you know, a tax paying filing system for a certain region in Japan とか。I think so. If in Japanese, if I said BJ Fox loves furusato納税. You love it? You know, yeah, I love it. Then how about local gift for tax system? Yeah. In your interpretation. Because I guess going back to Aki's interpretation, if I said BJ Fox loves furusato納税, you translated that as BJ Fox loves hometown tax. Like for someone who doesn't know the system, that sounds, why would anyone like tax? What? Whereas like we all appreciate in Japanese, I probably love it because I get free drinks or free vegetables or something. Free craft beer. It's craft beer mainly. But so would you Mainly. ever, in a situation like that, where there's so much background about appreciation, or in Furusato Noze's case, you know, energizing the regions of Japan, would you ever add extra interpretation? Like, would you ever say... No. You wouldn't? No, I wouldn't. There's always intent in explaining it or not explaining it. And interpreters shouldn't start a presentation on it. I might be wrong. Yeah, okay. Yeah, so... Even things like dollar-yen conversion, we don't convert it because there's various rates that the company uses. They might be hedging for that, you know, currency for a certain period of time. So you don't know what the currency rate is. So we don't mess with the information. We just translate. You're just like, you just reflect. Yes, we don't start explaining what Furusato Noze is. Maybe they don't want to. やりすぎてもいけないわけですね。じゃあ次行きますかね。では次に行ってみたいと思います。Number 2, Ruben. Ikigai. ちなみに、ルーベンの紹介してもらった。はい。あそこにねいらっしゃるのがプロデューサールーベンですね。私たちが。I also like to be invisible. Yeah. So, thank you. スポットライト当ててもらいました。はい。Ruben, thank you. Thank you. Thank you, Ruben. Ikigai. Would anyone else? I'm not going to pick on Aki anymore. Anyone else would like to translate ikigai? Ikigai. Well, this is not a hint, but hatarakigai is a rewarding workplace. A rewarding work. Rewarding. So this would be rewarding living place. Doesn't really work.ね。That's why I said it's not a hint. Rewarding life. そう同じ回でもね、働きがいだと it's a rewarding job. It's a rewarding Because actually ikigai is a concept. If you look at LinkedIn and you see like people talking about, you know, ways to live, ways to work, ikigai often comes up in English as well now. It's quite well known in the business world. Yeah. Wow. どういう意味？この言葉がそのまま？ Yeah. 生きがいって？ Ikigai. Oh, really? Yeah. So Everyone. It's becoming an English word. It's becoming an English word. Oh, really? It's like a buzzword, like kaizen. Yeah, like kaizen was a buzzword in the 80s and 改善？トヨタ的な？ Yeah. 改善って。ママ役ね、ママ役。ママ役。ママ役。Now, for カラ this, オケみたいなやつですね。I would recommend 訳 for this one. Okay.
意訳。意訳がいいね、これ多分。Oh, quick question, Yes. Miho. You said you created one of these. Which one did you create? Number 5. 飛躍 Hiyaku, the top one. The Yes. top one, yeah. The crazy ones. Yeah, the crazy one. The creative leap. Creative leap, yeah. Yes. So, ikigai, you go for 意訳がいいと思いますね。Okay. つまり簡単に、そう意訳の時には、これ僕の生きがいなんですっていう例文を考えて、その人の気持ちを伝えるために何て英語で言ったらいいか考える。それが意訳になるはず。もう言葉にとらわれない。Okay. Just imagine a scene where somebody is saying これが僕の生きがいなんですって。ああ、じゃあその人の心情をイメージしないといけないわけですね。それを英語で言うとっていう。Passion. Oh, passion. こんな感じ。Okay. そうそう。So see, it has nothing to do with that anymore, Okay. but it conveys the key message. Okay. Purpose in life だとちょっと。I think that's good. It's good. That's right. Really? I would say purpose in life is better than passion. They're both good. そうだから言い方によるんじゃないの、その人 And then が。 I would say, this is my life. This is what I'm living for. This is what I'm living for. This is what I'm living for. ほう、これも生きがいだ。But you, okay, I guess my question is, I think I would now, based on the fact that I think this is a borderline English word, borderline, grey zone, would you ever say something like the Japanese concept of ikigai? No. You would never add what is that? What is that? どういう意味？ Well, ikigai is all about your passion, and you know, there's lots of people writing. You know, you're 40 years old. It's time to, you know, don't work to live. No, don't live to work. Work to live. Find your ikigai. You know, there's lots of books about finding your ikigai. やっぱり purpose in life すごい良かったね。 Yeah, purpose in life. Purpose in life なんだ。ほう。なんか I would not explain. You wouldn't explain. これ説明するやつじゃない。Ah. 説明するの楽しいのはレシピ。 Recipe. きつ Okay. ねうどん、きつねうどんって言った時に like fox うどんって言っても it doesn't mean anything. Okay. ファクスでド、意訳とか飛訳とかね作ったところで面白くなくてフードはねやっぱり説明が面白いです。もうお揚げさんがあってお揚げって豆腐の揚げたやつでこれ食べるとこんな感じでっていう訳が一番楽しい食べ物は。へえ。じゃあ説明するわけですね。説明がいいですね。ああ、レシピの場合は。そうそうレシピは。そんな分野もやられてるんですね、手広くね。夜の会食とか。あ、夜の会食で。そう、それなんかジャパニーズフードは何なんだって言って。そう、メニューが出て解析だったんですよ。はいはいはい。で、ちゃんと解析の日本語のお品書きっていうのがあって、英語のお品書きがあったから、Oh good, I don't need to translate all that, you know、ハマチとかブリとか、They're all both yellowtails どうしようとかいつも思ったりして大変なの。So I end up saying like white fish, red fish, shell, seaweed ってやるからすごい大変なんですよ、食べ物の訳って。And I'm not a fish expert. そう。いやいやだけどでなんか英語のメニューがあったから、よかった楽勝だって I can just point to it and say You're eating this って言えばいいなと思ったんだけどMy guest on my right hand side was a vegetarian and she got a totally different course. そう大変だったね。メニューにないコースが出てきてしまったわけですね。せっかくハモってコンガーって確認したのに、She was eating 小松菜。小松菜ってなんていうの ？Leaves って。まあ野菜はみんなリーブスですからね、困っちゃいますね。大変でした。うわー、そうか、食べ物ってもう無限にありますもんね。だから説明が楽しいと思う。うわ、食べ物は。Actually, the one thing I'm taking away is I think my instinct, especially when I was in-house translating or working, I would always want to add explanations, but that is not the right thing to do. No, and 同時通訳では there's no time for that. Producer Ruben, can we go to the first English word? Hangry. Anyone, hangry. What does it mean? お腹が空いてるのか、国の名前なのか、この言葉は。It's not a typo. It's a recent, relatively recent word, last 10 years. You're angry because you're hungry. You're angry because you're hungry. So often little babies are hangry a lot. Little babies are hangry a lot, but also my wife also gets hangry. I get hangry as well. Yeah. When you're hungry, okay, let's have a little snack, then we go. So it's, I guess you would call this a portmanteau, where two words are put together, very Japanese style. 言葉が一緒になって、はいはい。 How would you translate hangry? And I want, can we get a hiyaku? まあそうね、時間かかるけど腹が減ってイライラするって言っちゃうね。I would just translate it literally ね。
なんかありますかね、皆さん。おどう腹がだろう空いてイライラしてるとき。Could you do like being angry is haradatsu ペコイラ。and ペコイラ。ペコイラ。あ、ペコイラわかりやすい。ペコイラするわ。ペコおことかね。ちょっと今ペコおこだから大丈夫、おにぎりいる。ペコおこ、ペコイラ。How would you tackle this if it came up? You're interviewing a young, talented female artist. They're asking, how was Japan? And she says, I've enjoyed it, but I'm a little bit hangry right now. I would explain it. I You'd would say, explain it. お腹が減ってちょっと今イラッとしてますって。 Okay. ペコイラって感じかなって。 Yeah. だって造語って突然言ったって聞いてる方もわからないから、 Yeah. 結局説明しなきゃいけないでしょ。 Yeah. で、知らない言葉をぶつけられると人ってイラッとするんですよ。はいはいはいだから説明を先にしてから造語を言うと笑ってもらえる。その場で造語を思いつくこととかもあるんですか？間に合えば。ねえ、だって瞬時に造語ってのはなかなかのね。でもそれをショーオフする場所じゃないから。まあまあそれはそうだ。そうそうそう。でもなんか美穂さんなんか面白いこと言ってくれんじゃないかでちょっと期待しちゃいそうですけど、そういいうことじゃないやですもんね。でも結構ね会議通訳とかだったらね必要ですよ。悟り世代とかね書いてあったりして、オーマイガー悟り世代どうしようと思ったりする。でもだからね、そんなにパニクることなくって、難しい言葉ってみんな難しいし、定義がまだ曖昧だったりするから、なるほど。You need to explain. There needs to be explanation ね。Yeah. だからご担当者が説明するから、なるほどなるほど。それを訳していけばいそっかそっかいっていうそのことに。言葉自体を知らなくても誰かが説明します一よね。番難しいのは通訳者だけがその言葉を知らないっていう事態が一番まずいんだけど。じゃあ常にアンテナ張ってないといけないですね。もう知らない単語出てきた時にはね、切腹したくなりますね。いやそこはすごい日本一種な、はい、やり方なんですね。はい、日本一種な、はい。Okay, so in this case, you would add an explanation. Yes. I think you would have to. Yes. Did anyone know this word outside of this gentleman? Did you know? Did you know the word, or did you just you knew it? Okay. ご存知でした。 Yeah. おお。Have you? どこで？ It's on Twitter? Twitter. あ、はいはいはい、ツイッターとかで。Did you know the word, Miho? No, no, no. I thought it was a typo. Okay. みんなにタイプって思われてるじゃないですか。Hangry. I've seen the word on a Netflix show, kids show, Okay. called Chico Bon Bon. Very funny. Yeah. おちこボンボン。It's a show about a monkey, Okay. ああ、オッケーオッケー。 but the customers were all hangry, Hangry. Hangry。 and they had to solve the problem. なるほどなるほど。 Yeah, it's pretty common now. Yeah. へ It's え。 certainly a word. Now I've got babies like we use quite often in the house. You know, either my daughter's hangry or what would be the equivalent? She's angry because she's done a poo. おむつが汚れて She's る。 poosed off. Poosed off. わすごい。ルーベン天才じゃん。 Poosed off. トゥーストップ。 Poosed off. どうですそうですピスオフ Pissed off ピストオフ Yeah. ね、切れてる怒ってるとプーをかけてるとどうですか美穂さん今の役はすごいすごい。 Amazing. もう Wow bows to Ruben pissed off Okay, Aye. we're gonna do some 同時通訳 OK。 simultaneous translation, お、 and I'm gonna tell a joke, and you're gonna translate it, OK。 interpret for the audience. Okay. OK。 BJ がジョークを言いますのでね This is maybe like a Teiban, I don't know, a regular joke I tell. It's very hard to tell because it requires knowledge of English and ね、 Japanese. 同時通訳かぶせてっていいんですか ?I start speaking the same time. No, that's a question to you. How would you do it normally? ねえでもカメディってみんなに同時に笑ってほしいから同時でやりたいよね。 Okay. なるほどねだけど that's incredibly difficult, but そうでしょう okay. ね Do you want to stand やっ up てみ or る how would you do it う normally? ん、やってみる。うん、いい。 Okay. やってみる。 Okay. じゃあやるか。 I'll do a little bit in the そんな beginning. 感じで。じゃあちょっと最初滑り出しね、やるね。 Okay. はい、行くよ。 Okay. I'll go. So, hello everyone. Welcome to みんなこんにちは。 Tokyo Comedy Bar. 東京コメディバーへようこそ。So
something terrible happened to me the other day. すごいこの前ね、ひどい目にあったの。I was studying 日 Japanese 本語の勉強してて。 in Royal Host. ロイヤルホストでね。You all know Royal Host 皆 is さん知ってるでしょ、ロイヤルホ。 the premium family プレミア restaurant. ムのファミリーレストランね。知ってる？ It's like a third date family restaurant. What? A third date family restaurant. 何それ？ Oh, so is that hard? No, what is that? It's like where you can take your girlfriend to. Oh, third date. Yeah. 3回目のデートで彼女を連れて行くような場所。行くところですか？マジ？だんだん気を抜いてった時に Yeah. 3回目はロイホでいいかみたいなこと？ I wouldn't like if I'm still like. It's like you start cutting slack on your girlfriend, and the third time you get to take her to a cheap restaurant. Yeah, no, it's the opposite. I don't want to spend the money. そうじゃなくて。 Like the first date, I don't know if I like her, so 吸った魚に餌を Caesarea. やらない？違う。 Sorry? 最初ぶっこんじゃうねこれね。なんか突っ込んじゃいましたね。Okay. So I was studying Japanese 待 in って最 Royal 初サイゼ Host, リア、まあとにかくそのロイヤルホストで日本語を勉強してたんです。 and De. the waitress came up to me and she went ウェイトレスの方がやって so き angry て、すんごい怒ってたんですよ彼女 because が。 she realized な I んでか was っていうと、 charging 私が my 勝手 phone に under the table. でスマホをですねテーブルの下の電源取って充電してるのがバレたから。 She got so angry. で She そ called れ me に a 気づいて denki すっ dorobo. ごい怒って電気泥棒って言われたん She で called す me よ。 an electric thief. ね、電気を窃盗したと。 And I said, surely that's okay. え、 It's な just a んでい little いで bit. しょう電気もらうぐらいって電 And 源。 she said, no, you で can't do ダメですよ that. Not in って fact, you know, 絶対 that ダメ might be です okay in って Gusto, but not in Royal Host. ロイヤルホスト、ガストではいいかもしれないけど、ロイヤルホストではダメです。 And I said, come on, it's そ fine. んなことないでしょ、大丈夫でしょうと。 And then in the end, she said, 議 look, 論をしたところ、 it's 最終的にウェイトレスが2023. 言ったんです。もう今2023年ですよ、あなたって。 If you want お to 客様 plug it in, you have to ask for 電源が欲しか consent. ったらコンセントをちゃんと取らないとねって言ったんです。They're nice. Can I just say how hard it is to do when I can hear you talking? I know. Yeah, I found that hard. そう。バイリンガルの人は同時通訳めっちゃ耳に Yeah. うるさいです。あ、バイリンガルじゃなきゃ気にならないけれども。 Because it's just noise. Yeah, but BJ also understands そう Japanese, so it's That's why we need だからトランシーバー。 Oh, I see. そしたら小声でやれ But るから。 also, last week we interviewed the marketing director from Wix.com. Really interesting interview, but we had an issue with the sound, so we could hear each other. あ、大変でしたね。And just being able to hear everyone's voice like twice. So I'd hear Terumi. Basically, I was hearing Terumi in the room, but then I'd hear it in my earphones as well. And we found that really difficult. It felt like that. そう。音の交通整理すごい大事です。 Yeah. すごいそうなんだ集中力そがれるからね。話す方も聞く方も。そっか。だからこのケースだと美穂さんの声は BJ には聞こえないようにここでウィスパーして、してます本当は。そうトランシーバーでそう聞こえるっていうのが理想ではあるんだ。Okay. Does everyone get the joke? Yes. Okay. もう everybody's so intelligent ね。インテリジェントですね、皆さん。 Very warm すごい audience. So, そう美穂さんがそこをどう訳したかって私なんて訳されるんだろうと思ってすごいワクワクしてたんですけれども、コンセントね、インフォームドコンセントっていう単語を知ってくれてるであろうっていう願いを込めてそのまま訳しました。ね、コンセントを取らないとっておっしゃいましたっけ？コンセントを取らないとって言いましたね。 so consent means to get permission, and it's often 同意をも informed らうとかね。 consent is in a, I guess, 許可を取る、同意をもらう。 and often it's used like recently. If anyone's been following the Women's World Cup, afterwards the president of the Spanish FA kissed a player without consent. So this is a silly joke based on the idea of consent and consento. 日本語のコンセントね。 Yeah. Well, Hi. let's be clear that it makes no sense in English. Yeah, and it does not. By the way, I can't do this joke anymore because so we do a show here every day at 7:30, and last night we did the show. 30 people, 20 of them were tourists. So they won't understand what a consento is. So it needs a very specific audience of bilingual people. Yeah. Is Power. plug. Yeah. Power. アウトレットとか。 Or I think in the UK we say plug. I think in the US it's outlet. And then you say, I need power. Yeah, I need power. Yeah. I need power. I need power. But yeah, it's not one of those katakana words that works in English. I don't know if I mentioned this on the podcast, but I often watch stand-up comedy on Netflix,
and I always have the Japanese subtitles. And the big issue they have is because of the word order, they always put the punchline. So often the punchline will be before the actual joke because I don't know how you translate this. Often on like on a different screen, and then it goes to the next screen. There's no joke whatsoever, and everyone's laughing, and the Japanese person is like, "Well, やっぱり笑うツボが違うね." Lost in translation. そっか、役の問題で結局ツボが違うって話になっちゃうのか。でも今のこの一くだりはめちゃくちゃうまくいってたと思うんですけれども。I did as well. Yeah, I thought it was amazing. すごかったですよね。これ耳元でみんな聞いてたら英語わかんない人でもなるほど。コンセントはともかくBJ の最初のなんかジョークのくだりとかで振りのところとかも全然タイミングとかも良かったと思いますけどね。It's my 生きがいね。だから。Ladies and gentlemen, thank you very much for coming to 裏技英語 Live. Big round of applause for the now departed Miho Hashimoto. はい。裏技英語ライブ。皆さんどうもありがとうございました。そして橋本美穂さんありがとうございました。And thank you all very much for coming. I hope you had a good time. I think we learned something. And like Terumi said, we're looking to do this more often because we always have a good time. And so please do come again. Bring your friends, bring your colleagues. And thank you very much. See you soon. はい、裏技英語ライブもっとね月1ぐらいで開催していきますのでぜひまた来ていただけたら嬉しいです。今日は本当暑い中来てくださった皆さんどうもありがとうございました。Thank you very much. 裏技英語 Business English is so hard